I rwom mapatpat macalo wadi, macalo lurem, macalo lupaco, pien wanyalle, abigweno kong matitidi ki leb munu, ci pol lokke dong aloko ma nongo lutwa winyo. For those who do not understand Luo, let me say briefly, one, we thank you for traveling the distance you covered to come and see Bruno Ochaya laid to his final resting place. A lot has been said since he passed on about who Bruno Ochaya was. I speak in my capacity as a fellow homeboy and then as a personal friend. He, Martin Onyachola, who comes from Palabek, he now works in Addis Ababa, and then I, the three of us never called ourselves by our name. We just called ourselves Goiwia. General Nakara, the name Goiwia, or the, the fact where is General Nakara? Yes. Those bad brothers of yours, no, you can say, General can say. When they said the husband of my friend, the husband of the DPP, was put in the right place because we do not steal money, we do not take money, public funds, we only take money we sweat it from. That's the typical Luo, typical northern. You do not hear us being named in those scandals. I whispered to somebody, it was a very loud whisper. I think Honorable Abora Biri had me, we were in parliament with him. I said, if there were cows in parliament, this man would have stolen cows. That's what I said. But in the budget, there's only money. So that's the joke I made. So the name Goiwia, during that bad period, 1986 to 90, it's a very bad period of raids. Where a Carmelo, because they will not understand the language very well, so they would speak in opposites. Like saying, I'm going to hit you on your head. He would say, pointing at you, I'm going to hit me on my head instead. Because they will not understand Luo very well. So I go here, instead of saying, I go we, I'm going to hit your head, they will say, I go here. So we found it really interesting and we called ourselves Goiwia. So for me today, I came to buy one of the three Goiwia. I don't know who will be next, but there's still remaining two of us. Even in our various fora, we call ourselves Goiwia, Goiwia. That's how closely knit we've been. An account was given here about Goiwia's educational background. I think they did not do justice. Bruno Tau, you did not do justice. You don't begin talking about a tree from the branch, you begin from the roots. Bruno Ochaya came to Acholi, and that's why the Karamojong are close to him. You need to understand. He came here when he was already in senior 2. That's when he joined this family. He grew up in Karamoja. He studied in Losilang. I don't think he had heard of any secondary school apart from Moroto High, and then went to Moroto High. He thought he had gone very far. And Losilang was one of the top primary schools, pre-secondary schools in Uganda, not just northern Uganda or Karamoja. You know who the headmaster and the mathematics teacher was? If you talk about Bruno Ochaya's econometrics, It was Odongo Adal from Ligiligi. That's why it is important to speak from the roots. His headmaster, his teacher, Odongo Adal from Ligiligi. Then he went to Old Kampala for A-level and joined Makerere University. When I really heard about Bruno and now pick interest in him, when you talk about mentoring, you see people talk about mentoring and think you only mentor when you get in touch with someone and tell him do this. Many of the mentoring, we don't even know the people we mentor. The people we inspire, that's mentoring. People who aspire to achieve what you have achieved. That one you can't count, you will never know them. It is one of them will stand up and say, I heard that he did this, so I strived to do this. When I heard I was in, I don't know whether I was in A level or about to finish O level, that Bruno Ochaya got a first class in economics. And then I paid attention. I really paid attention. And when he would come home, and would come home, we would now pay him a visit to know this one. Because first class is not a simple thing. It means you are cleverer than the teacher who teaches you. That's really what it means. It means it is like you set the examination, you are the one who set it, and then you sit to do it. That's what first class means, and that's what Bruno Ochaya got. And I thought this needs to be told. Then we went to Australia, La Trobe, with Okela Yare. I don't know where Okela Yare is. At one time he worked for Lawyer. No, I think he teaches in UCU now. And another person who was in government, who was in cabinet as economic advisor to the president and went back to the faculty. He's from Western Uganda, I forget his name. Come again? Come again? Who? Suruma. No, not Suruma. That man with the Rwandese name. He must have come from Kisoro. I forgot. Now, then we became very close. The Bruno Ochaya I know was not given to petty talks. But you will never be Bruno Ochaya's friend if you indulge in petty talks. You come to say, the other person is so bad, the other person is this. You will not continue and finish that sentence. That's Bruno Ochaya. I saw with so many people, and I knew he was the right person. To a point where you might think Bruno Ochaya was a very difficult person. He was not. He simply wanted the right thing to be done, and he wanted everybody to progress. One thing which everybody said about him, which I agree, he was not mean with his knowledge. He did not want to shine along. He was not like other people I know, even from area, who always chest stamping. I am professor, I am this. No. But it was exceedingly brilliant. Exceedingly brilliant. And yet self-disciplined. Bruno Ochaya could take alcohol. And then if something came to be done, you would think he was a teetotaler. He would not touch alcohol for 6 months because he was onto something. Very rare for people, by the way. There's this story of Mr. Hyde and Jekyll, Jekyll and Hyde. He could be a Jekyll today and be a Hyde tomorrow. When it was time for relaxation, then he would enjoy his alcohol. And if it was anything educational, Bruno Ochaya would never tell you no. I talk from personal experience. Like his nephew, he would always say, go here. You invest in securities. This one which the other man was saying air. In Uganda when you say air means you've supplied nothing. So he was investing in securities. For me I say no, I'd rather invest in land. We never concluded that conversation. I said, for me, you buy land now, you come back one month later, the value has gone up. Then I would say, my friend, the day those security things crash, you'll come and find me on my land. But we never concluded. Now it's not there. Maybe I will now continue with Luchemen, that conversation. Because for me, I did elementary economics. I did only in A level. So that was my friend, Bruno Ochaya, whose memory will remain. Those who knew him from the outside, but those of us who knew him right inside his heart, knew his mind, who can speak with utmost authority on who he was and what he has left behind. But I thank you for coming to honor him for what he did for God's people. Now I want to speak in Luo to my people, and that resonates with what Ambassador Olara Otunnu was saying here. That this place that produced Bruno Ochaya and other great names, national names, global names. We don't know when they will next, out of education, produce another Bruno Ochaya, another Professor Doma, another Okot Bitek, another Janan Luwum who would step up and everybody saying, we will whisk you out of the country. Say, no. How about God's flock? How many of you can do that? How many of us can do that? So that is the mission, the revival mission, the revival movement, which God has sent Ambassador Olara Otunnu to proclaim in this land. For me, I'm just a follower, a very loyal follower. I untie his shoelaces for him and tie it back. That is what God has done. And that's the story. What he has said in 30 minutes, that's nothing. You need to leave him the whole day to speak about this. And when he's speaking, he gets possessed. He wants to jump so that he can be as tall as I am. And yet, for who he is, the substance that he is, he's 10 times taller than me, he's 10 times taller than any of you here. But that conversation will come back here and tell our people. I just wanted to thank you, our Karamoja people. We thank you. Bruno spoke a Karamojong better than Luo. He would hesitate, he would look for words in Luo, but his Akaramojong would flow naturally. And Chigamoi, for us to get the Moi, Chigamoi, when you have killed a proud warrior enemy, then you are named Chigamoi. I've never killed any person. My hands are very clean, no blood. And I intend to keep it that way until you know me the great. But my great-great-grandfather, Owi Chigamoi, was a proud fellow. He would look at the warriors and say, any doggy, doggy is diminutive, even if it is destroyed. So no, I want that one. Come if you are a man. Very selective, very choosy, quite fastidious. So I have inherited that name. I don't know if in any of the things I do, I have the Chigamoi element in it. I don't know, but I'm proud to carry that title. Thank you. Thank you so much. God bless you all. Mundu twa, abedo ka lok ki jo ma pe winyo leb luo, me tito ki Bruno Ochaya nga ma tye wa yeko. Jo mapol pe ng'eyo Bruno Ochaya, ng'eyo kome, ng'eyo ento pe ng'eyo kit ma an ang'eyo kwede Bruno Ochaya. Wan waluonge ni, wan waluonge wan kede ni goyo wiya ki wod jopala bek mo nye. Olara, anyaci Olara, lapwony Bernadette angeyo. Oh, before I go to Luo, I forgot to say something. Bruno Chaya was a very happy man, a very lucky man. In his wife called Bernadette Apiyo. She's here with the children. You know, this woman, this widow now, perfectionist, if you know what a perfectionist is, fastidious, you will find fault. Whatever you do, Bernadette will find fault. You think you've done the best, 110% good, she will find some fault. That's the perfectionist. But somebody who wants you to do your best all the time. Many times she would grill me, and it would be Bruno Chaya to rush to my assistance and say, Go where is my visitor? Why do you disturb my visitor? Now the point that I don't know who will help me from you. When I err a little, because God would always come and defend me. So that was our relationship. Now, wun lutwa, ngat ma wun wubino ka yikone woda Bruno Tang. Jo mapol ngeyo ki nyinge, ngeyo ki kome, ento pe ngeyo cwinye, pe ngeyo kite. An atye i kin jo ma ngeyo Bruno ki kite, ki tamme, ki mitine, kit ma myero kibed kwede i wi lobo, ngo ma myero watim i wi lobo, ngo ma en otimo i wi lobo. Pe dong aromo tite kany weng. Ento aloko lok me kwan keken. Onongo kwer Rwot Okor obed kany lapwony Rwot tye? Rwot Okor tye kany? Peke. Hmm? Peke. Agago okwano tutwal. Agago ma tung kany okwano tutwal. I mwaka 50 ki wiye me donyo i 70, kabedo ma kilwongo ni Nge Kidi. Jo Agula ki kaki mapatpat ma tye i cere ma kilwongo ni Orina gin in oloyo ki i agang i kwan ma maro. Myero wuwiny man maber adada. Dong bene Lubanga oweko gin awobe Agula ni jo Abide tye kwene awobe? I saw David here. Abide you come. Abide tye kwene? Where's David? David Okello. Jal dok orwenyo kwene? Ah, okay. Ka obin ci wek. Ah, jal bin ringi ringi kany. Pe ring jal wod da kwena do. Oneno jal eni wod Okidi Danyo, Daktar Jang Okidi Danyo, Michael. Agula ca-ni jami cek. Okwena ma wecciwu pigi-ni, Michael Okidi Dano, Langol Lujung Nyali, jali cek. Wun wunenogi, pe atye ka wacci ni abwom abwoma. Jal en ni cek, dongo loyo kom mabor yoma-ni. Ento litino eno-ni, litino pa Rwot Okori. Litino pa lapwony Okori gukwano geregere ka ma onongo Okori headmaster iye lapwony. Wa Ambrose Okulu man ma oto lawu maca-ni kwano geregere bot lapwony Kwon Okori. En mono ka onongo tye kany ma myero awace. Oceng cere ki i Orina iye dano mukwongo onongo digiri ki i kabedo enni. Okwano i Nairobi, Daktar Dyang. Ci dong awobe kunnu ocorre i kwan, ogamo labwor, Okidi Michael Danyo Daka Moi, Langol Lujum Nyali, ka ki korgi dong odoco aleyo. Mapat ki ogaba labwor jo weng digiri. Ki i korgi dong Daktar Lois Ojok ogenge latigo. Ka dong Bruno Caya ma tye wakene ku. Tye winyo man? Wan waneno lutino waco ni wun wutuk atuka mada. Wuneno gin ma tye ka timme i agula. Gin ma nakane Ambassador Lara Tulu waco kany-ni, pyem ento pyem maber, pe pyem me nyeko. Ni wun wutuk atuk, wuneno gin ma jo agula tye ka timone, digiri, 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 orina. Ka wan dong wadonyo i kwan, wamako kwan. Orino okati ki professors adek. Orino village okati ki professors adek. Professor ma tye full ma nongo rwot Lonzi a malo ibin kany wek dano oneni. Rwot ka professor ma dong tye kilwongo ni full professor. Ka nene onongo mony ci lwongo ni 4 star general. Nongo tye kede acer angwen. Orina. Latin kwan pa Rwot Okori. Tye winyo man? Ki associate professor ni nongo tye ki lacer aryo kwe acel kwe aryo ya Bruno Caya ki Ogenga Latigo me litino Orina. Guneno ber pa kwan ki mit pa kwan ki bot anga? Oceng tyene ni ka ikwano imako kwan, kwe inen kit ma neni mit kwede, kwe inen kit ma giworo in kwede. Ka gin oweko wan ma pe jo agola, wan ma pe litino nge kidi, luditowa waco ni ka wutuko atuka wan bene wamito gin cane botwa kany. Oweko tin wan wakwano me pyem ni myero walor nge kidi, pe me wacone ni kingol. Dano me nge kidi ki nek koko ki myel jok wek oto oko pingo okwano pyem ca pyem maber apwoyo iromo bedo piny dok wutye winyo man Acholi itye winyo ne ni dano ca ma tye ka kwan ni obikonyo wan weng dano ca ma tye ka kwan meno jo ma ooto myel otone ma mito ni wan weng myero wamyel myel otone. En dong professor ma dong matidi man dok tye full professor ma rom aroma ki Lozi Ojok professor engineer lating lating in bene ikati woko gin jo agwelo wek ikati kany gin jo agwelo madongo loyo gi wun wuwaco ni bor ento ka agwelo ma yam wan waneno ni man ni dogi dano no ento wun wuwaco ni bor adada ci dong cere me nge kidi ni gangi mutene. Professor ma tye pwol aryo, Associate Professor aryo, Daktar dyang aryo. Man ni en ni bino cung acunga ki gang a John Awil me neno me cito gang Okello Linde ca ni ci waco ni kit pem ma myero kiket kanyi myero obed kit ni. Ci winyo ne, neno anena kit en ni ci waco ni kanyi pe ber me keto pem, dwok kit ni dwok kit en ni. Ento ka calo wan luto wange, ci wabikel gwe odur kany wek otinge dano. Apwoyo. Apwoyo. Meni kit ma kwan obedo kwede i Acholi, labol an abolo gin ma wun wungeyo, jo ma an alwongo nyinggi jo ma wun wungeyo. Ento ka icito ka mo i Acholi i Koc, i Padibe, i Payira, inongo dano i Poranga, Pajule, I labongo inongo dano ma kiti eni i Acholi, Acholi ma okwano, Acholi ma cwinygi pe col, Acholi ma tamo ni ka itimo gin marac Lubanga pwodi, Acholi ma lworo timo tic jok, tic nyeko, kwo, Acholi ma lworo ni Lubanga woto calo tyene lit. In itimo gin mo marac i kom atin, ibwolle kwede. Lubanga romo weko in kom dong mwakani 80 ka dong cako pwodi. Pwodo litini ma in ineno, ento ineno litte. Litino pe ngeyo pingo. Lubanga bene romo weko ni lok mo pe kong dong oto. Ka dong bino i kom likwayi, nyi ling matwal. Otimme i Acholi, wun wungeyo, nyi ling matwal. Acholi ma yam lworo lok adada me tiyo tic cilo. Me tingo lok goba i kom dano, ni pi mitini moni mito inong gin mo ni, itamo ni ka itiyo ki nying ngat moni marac wek inong gin moni ci inongo gin moni, kur adwogine. Ngat ma in itiyo ki nyinge marac-ci, dano bene giwaco ni, Oo, odong rac adada, odong rac adada, lokke mo peke. Ento Lubanga ngeyo ni odong pe rac-ci, in itye ka mino gum bot odong aye. Ineno odong yelo ayela kite malo, ento in ikur migi. Poto i ngom calo lagwe mupoto ki i cero ot. Acwel macon ngeyo eno ni ma acwel ma kombeddi pe ngeyo. Acwel macon ngeyo ni latin mo keken ma i dog gangwu ka timo gin maber. Kelo gin maber i paco, pe kelo i ot pa wonne ki minne keken, kelo pilo paco-ni weng. Acwiny macon bene ngeyo ni latin ma kite rac kelo peko i dog paco mo-ni. En aye weko acwiny macon ka inongo latin oyito yat, waco bin piny mot ci ikano kome ki iti. Kong bedo ni kode igo latin lamin ki lem ni ni ikonya ki nywal, in ingeyo arem nywal? Anga ma kinywalo labongo arem? Dano man ni weng kinywalowa labongo arem. Ci dong anongo ni alok lok ki kany pien dano macalo Bruno Cayagi-ni gin ma gin gutimo, ker ma gin omiyo bot dano mapol. Mogo en bene pe ngeyo ni kare ca ma wan owinyo pi first class ci owaco ni amako kwan matek tutwal-li. Bruno ca aye pe ngeya. Ka owinyo gwok nyinga nongo owinyo nyinga ento pe ngeya. Wadoko larem dong lacen. Ci oceko ki i ot dok labol tal bot awobe orina, awobe nge kidi. Agola ki kaka mukene, abol tal bot wan jo me Patongo, jo Adilang, abol tal bot litino me Agago, abol tal bot Acholi odong weng. Ni kodi enni, myero wange ni kodi enni dong tye ka cito oko, wan bene megwa pe bor. Ka abedo mwaka 30 koma gum nongo dong ao cok ki miya, nongo koma gum adada. Wan bene wawinye ki lacwec me abiro kun nongo wawinye wan kene kit me abiro ene. En awacci lacwec ni, Dong dong iwek anen lobo acwele orocce, anen naka likwayo bene dong kwo kwo pa cwiny ma yam an aneno-ni, ka dong ilwonga dong acit ka ywero dyekal malo ka cal nongo aneno ki wanga ni tye ka timme. Ci aneno. Otimo ngute ki tino kit lagwer ma tye ka winy kome, ci angeyo ni obiye. Injinia latin, wan dong wawoto i cwalo kabedo 21. Myero awacci wun jo pa tongo, wun jo Adilang, jo Ajali, kaka adek ma tye i kabedo eni. Kabedo eni weng rwodi aye lwongowa pi gin ma gin guwinyo timme i pong bwong. Ento yub eni weng litino me kabedo acel acel, litino lukung, litino lapono lawor, litino puranga, litino koc, atyak, patiko, Labongo ki kabedo mukene, litinogi macalo wun aye gucung woko ladit ni Rwot lwong dano, wamito ni lutwa guwiny lok me pong lwongo. Pien nongo dwoni kerone me lwongo dano woko me gwoko dano pe tye. Meno gin mo ma waneno, myero awaci i dye dano. Dok bene wan pe wabino ka mo ka pe gilwongowa. Ci ibineno lokka. Ki i YouTube, social media, nongo jo pa tongo pe obiwil. Man ma ambassador Olara owaco ni meno meno pud ton, pud lagwel keken. Kom lok kikome, ka litinowu bene lupio calo litino pa jo mukene ni, ambassador Olara bino kany ka lok, an dong aloko, wun wungeyo lokka dong, an dong abedo dong acung right hand man. Ci en loko lok, ci kiminowu tic me atiya, pyem ma myero wubed kwede i cwinywu, wek litinowa omak kwan, wek wuwek kit tic mo-ni ceng mo romo dani i acel nyo maryem mogo, ci litinowa omak kwan, wek giwac ni yo man Bruno cayo mukene, man oceng cere mukene, man Dokta Michael Okidi dako amoy mukene, man Ambrose Okulu mukene, man John Oyaro mukene, Oyo Agara mukene. Ka pe watimo kit enno, nying jo-nu dong bedo calo ododok obibi yam, ni obibi yam otimo kwene ni gin anga gini. Dong ka giboko ci dano gitito wan ni pe otimme kany kulu, wan ni pe. Cukul eni nineno ni winy doro gin owoto ki tyene naka ka loyo ka cani lek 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 piny cukul camo odiko kwon malyet ki dek malyet dwogo dok camo wa cawa 12 me odok ki gang kwan. Ento gin guweko gang kwan pien onongo Acholi i kare no dek ma Acholi tedo pe dek ni cit iwil la cooking oil ni cit iwil la cooking oil. Dek me odi, dek me kwon kal. Ma ka akwaya omake, neno neno mit ni myero pe ni ingwiny, pien neno mit adada. Pe kwon onyo ma eni, temo ka kwaya en ngamo ko kiti, temo ka kwaya en ngamo ko. Meno aye cwiny ma wamito dok iye. Meno aye cwiny ma obinywalo Professor Bruno Ocaya mukene. Meno aye cwiny ma obinywalo Oceng Cere mukene, Ambrose Opwony mukene, JJ Otim mukene, Moses Opiyo Ogal mukene. Ka pe kumeno ni ba, watye i to kare malit adada. Bruno dong oto wayiko ko dong myero walok pi wun ma wukwone aye dong. Ni wabipyem nining me weko Bruno caya mukene obed tye? Ci wawaco ni Bruno kara pe oto. Wabipyem nining? Ngo ma wabitimone? Me agikkine, lapwony Bernadette, Angeyo mere mada nino ducu ni tye ka daa, ento en daa daa maber ba pe tamme daa man me gin-ni. An bene atimo jami mabeco mada, ento en pud yenyo Yenyo mo matitidi obedo calo babana. Babana kono wun wulweny wun i ngatwu mo. En yenyo balli mo matitidi, kadi ngat ca miyo kwinyo in. En yenyo balli mo matidi ka teri matek. Pingo ilwenyo? Ca piyo mego adada, piyo mego. Bena. Bruno pe oto. Meno ne kinyuto ka ineno lwaki Bruno ma kinyuto, Lucemem, Francesca, my friend, ki dong Daktar. Bruno kwo. Ka i Acholi, ka niam Acholi macon-ni, kor nyo bur tye i dyekal kany. Pien kingeyo ni Bruno pe oto. Ngat muto labongo wiye aye Acholi waco ni oto. Dong in ki litino, Bruno bene romo to ada. Ka ce diki ma dong Bruno pe-ni, ngat mo ma dong romo timo gin mo macok ki ma Bruno, gin ma nane Leonard waco ni, te waco i carolok ni, Gin ma Bruno otimo wi lobo litinone myero bene otim ci dano waco ni Bruno pe oto, Bruno okwo. Ento ka in iweko litino pa Bruno nyinggi dong pe owinye, nyinggi kingeyo pi gin ma dano pe mito, ci dano waco ni Ocaya kare dong oto ada. Ocaya dong kare oto ada. Dong mwaka apar, mwaka 15 ka kiwaco ni Ocaya kare oto ada. Ento wun lutweya amito awecciwu, Bruno omaro lok me kwan. Obedo woko mapol loyo bedo i Uganda. Ngat ma obedo min litino ki won litino en pud kwo en a pe ki akalakala ni litino ki Bruno ka lacwec ye gubikati ma loyo Bruno ca pe ki akalakala pien mingi tye pud ocung lirik ka daa naka ki an naka an ma dong awon gangi apiyo pud waco ni eni bene romo bino bedo woko piny i mukeka ka dong daa Dako waco ni, Eni kono eni otimme nining? Meno aye mego acwali. Dong peke gunyone. Mego acwali ma kobbe-ni dong, ka latin lawote dong neno ki teng doge ki teng wange ki tyen-ni, nongo ogono doge woko ki tyen-ni. Wek dong pe alok mapol, an apwoyo mere bene wun me bino ka lwoko goyo wiya. Me cito i wotte me Pagak dong kwoyo mere matek. Man yub pa Lacwec. Dano weng to oko. Ninone dong en nino mere oto wa yiko tin-ni. Mega diki, megi diki maga. Wapwoyo Lacwec pi miniwa Bruno, wapwoyo Lacwec bene ni olwongo en. Pien i wi lobo-ni pe mwaka adi ma in ibedo i wi lobo iye pire tek. Kadi in ibedo i wi lobo mwaka adek keken, gin ma in itimo i mwaka adek me bedo i wi lobo-ni aye pire tek. Tye winyo man? Kwoyo matek, walego Lacwec ni ogam en. Jal Bruno, ki malo kunnu in bedo wi pe owil i komwa. Ka wangak wa ki Lubanga ni go wiye tok kite pe rac ba, Lacwec in kong dong itim me kica pi gin moni mutimo-ni. Ki bene ilimowa, ibino bed kong i lek me wacciwa gin ma myero watim. Wapwoyo matek adada. Watye ka jo tye ka mito taking group photo family. The team, Bruno's friends, you are asking for Ambassador Lara Toro to come to Makerere and lecture. Eh? For us, we are saying no. The world has benefited from him for far too long. Now he is ours until we bury him. He is not going anywhere, he is now going to work. Bik olara tunu ambassador imito ni in bene ibed i photo ni apoya. Thank you so much for coming. Thank you. Thank you for coming this far. That's.